Ja. Aha. It's a chance well taken, and they now lead the game. Good movement to get to it. That is a free kick, and they've got a chance to really make the most of that decision. Oh, past the wall, past the keeper, and into the net. Great free kick. It is very well placed. It's nicked the post on the way in. Well, the keeper is just left stood and staring. He had no chance. It's a goal worth looking at again, isn't it? Und er trifft. Und es steht wieder unentschieden. Das wird ihr Selbstbewusstsein aufpolieren. Aber für den Titel reicht das noch nicht. Hier muss ein Sieg her. Das Rezept klingt einfach und der könnte passen. Das gibt Freistoß und vor allen Dingen tut sich eine schöne Möglichkeit auf. Das ist unglaublich, wie der diese Freistöße schießt. Mit viel Gefühl, mit viel Effet. 5 minutes to be played here. 5 minutes of added time. Keeper caught, but got in the way of it. It's bounced off him into the net. Ja. Aha.